Israelian wedi brifo, a Dafydd o gwas ddim yn iawn. Oi, oi! Mae'n baban. Mae tymor rygbi'r 6 gwlad wedi hen gychwyn erbyn rwan. Dyma'r adeg o'r flwyddyn lle da ni gyd yn gwisgo hetiau Cennin Pedyr ac yn blwyddio canu sosban fach a calon lan. Ac yma, dwi wedi dod i glwb Rygbi Penallta. A jyst mewn pryd. Ydych chi'n clywed hwnna? Mewn â ni. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y fflaw, a'r gath wedi scrabo Johnny Bach. Wel, noson dysgu yn ffurfiol sydd gyda fan hyn i ddysgwyr Gwent. Ni'n cynnal sesiynau trwy gydol y flwyddyn, ble mae'r dysgwyr yn gallu ymarfer eu Cymraeg tu allan o'r dosbarth. A felly mae pethau fel hyn yn rhoi'r iaith ar waith iddyn nhw. Maen nhw'n gallu ymarfer a rhoi'r iaith mewn cyd-destun. Roedd gofyn bywyd moethus ar y byd a'i belau mawr. Dwi'n meddwl bod sesiwn yma yn gwych, achos dwi'n hoffi siarad gyda ffrindiau tu allan y wers. Mae sesiwn yn wych, achos mae llawer o bobl yn siarad Cymraeg yma. Mae'n wych, mae'n llawer o hwyl, a dwi'n hoffi rygbi hefyd. Heno mae gyda ni safon eang iawn, felly mae dechreuwyr pur gyda ni, rai sy'n newydd ddechrau dysgu'r iaith. Hefyd mae gyda ni rai sy'n wedi bod ati ers tua 4-5 mlynedd. Mae rhaid i bobl Gwent chwilio am gyfleon i ddefnyddio'r iaith, felly mae rhoi balchder iddyn nhw, rhoi hyder iddyn nhw, i byd o poeni am gamgymeriadau ag ati, ond rhoi geirau iddyn nhw yn hynod o bwysig, felly ni'n gobeithio'n iawn.